media abitu mapan akiro pilo pini nilitu press meet nang coba ateng benang itu aporoting benang stong dulu ko kasi pini nilitu All India Carbi Students Union pen nang itu mapan nang coba ponang kok alam the bangala puen lo kedam tang November inko ra drop arni Assam Legislative Assembly along group of ministers atu khai drop 6 communities atu mapan ST Grand PG gua putak lasu putak si pinilang tu marang cup hapon lo lasi nili tu All India Carbi Students Union pen kining jedun kang tunga bangala pulo nili tu mantune pen talabang solam ke nili tu cedonun thete athema nili tu langdam lo pulun ke non akimi 6 communities atuma panjong si ST piponde pulo nili tu existing atum ke nili tu kopi lo pen ili tu ma an wan koson lo tu cetak ko lasi labang so putak bangke kitia pentame nili tu masong bangke cedonu thete labangke lasi nili tu non la karbiang long long pen ili tu ining kecit pen kecit toydun Assam Legislative Assembly long nili tu kecit toydun nili tu melong bang pli MLA do alang nili tu masame nili tu mehin pen keninje kang tunga bangala pulo je prabjin pen labangso la 6 communities tu mapan ST ki granji pulong bangke lamthe chipaklang dunun pusni tum pudung kang tum prabjin ben labangso pang chi withdraw nang ji bangsi nilitum asong hin pen nilitum pini laso press meet pen nilitum pangdak kon gela hello athema la jong si nanglitum la puan jong si claim thek thedet pulum te kiwang jilangar ni ke nilitum nang kachisong ibang ke akhiring tang rakku lapen ke halaso hur ani bangke nilitum nanga chisong i bangke nilitum asong det pugadilo karbiang long along hampang asong ke do an mate karbiang long along khai ke do an si nilitum nang chisong po si halaso ani jong si moko pene incident ahiring tang rak dokok pute nang litum la bang pli a MLA tum si nang litum adai chi enang ji si nilitum All India Carbi Students Union hin pen achini pondo Affairs Minister Dr. Reynolds Peguben kicha report bagi pangdakon non hejong November chiplo Assam along rialong high drop ilake taya home chutia coach Rajbongsi matak ngoran lapen T tribes adivasi sa tumpan ST status ki PG panselang itu mahin penke pacetak ponlo Masih kai trok atum pan nilitum All India Carbi Students Union nasong pen ki kelang seleb ba alang litum lapuson ay status ke hangdon der la so pun itu mata ningki oy ningki dugdam pantawi alang litum ta kai tin atum son isi ay status no gidolong jipan alang nan bakar idolo ke mang dolo la so pena joksi la so kai ro chisong ladak Assam Legislative Assembly along group of ministers atu latu malam dengji dengdi alang litum ngajak kongko alang litum pan ke examine ji pan lapen ke alang litum labang so puthak chokli machok chi ke hangaron pula hai ke lang ji pan latu mapor do lapen chingwai la chingwai tang te hala latum pan ST status approved prayer plan alang litum khai barim STP STH atum ke do tangat akhai tumpan labang so alang tumpan ke proof that pen anak isung doji la tum mathalo non langdam lona akaprek akhai pan pudam de lon nilitum garbi akhai pan sinitum chipu nilitum lada garbi atum STH ko ansi reservation dolo lagi karbi bukan cali SPH putih Assam along rilong ada itu karbi yang long untuk kai ku ane itu di mahaso di masado missing do agaro do arengma do kaprek akai do piglang ada tang de la 5% reservation along itu kai ku ane nak cetak po jilang non tak kisung along sedo
admission education na hin na lang dam te admission on the reservation 5% ba 7.5% ba ji tang te ni tum khai ko ana tum sila so reservation pan che thak chila la so na thak job opportunity da lo STA sa tum ana khai ki ong lo itum bank ko ana phasi tum che thak ko la so na thak non la existing ke do tang STH lo ba STP tum non election ki to ta lang la ana khai ni sino tum chipa dor nang da ka prek a khai tum phani tum non adivasi tum da ST nang long dun luli putang te on ilitum la tum election nang thru ni phala tum ta aja kong nang du po non dai du tang lang nang bote la ani ka phiri mek long si do lo tang de la pisa ko non la tum pha la pu an so se aja kong ke pi la pu son la tai si phiri me me lo long le phelang na tai tum ka phiri me me long si do lo non la ana khang bong long le phelang non nang ki jum lok apor khai ko an mang si tum la sun bang su long le phelang a je thak kon la jola si ka phiri me me dim long si do la lo lai tum existing ST tum phan ta tang te tum la da group of ministers la tum la khai trok tum phan ko lo so pen kama tha se la tum ST la tum phan ke proof ile tum STH ke long ke tum ka chi song man le ke long ka li ile tum khai ke pa phi ho ile tum khai ke thai ke re na ka we khai pina ile tum me thang a cultural itum a culture do itum identity do itum mena a language do ile tum nim me thang nim do pomen fancy itum han STH na ke pi ile tum me da khai kang thing inglong asu bi no fancy tum han na ke tang ta adivasi tum son ka me thang dim do akaprek long ri long do re ba tum sa de lo tang te la tum ta la sona thak sa kaprek dim long ke ST status enjoyable lo tang te la da ki PG akinang sot do lang mala tum pa lalo la si nilitum labang so decision ke an ke nitum all India Carbi Students Union pen ke condemn lo la tum pa la pen ke non ilitum la da Carbiang long MLA bang pli the tribal side lo STH side lo la bang pli atum kopia pot in samdun ri lo kopia pot lam pheje baklang te lo je la bang so ST la tum phan je grand rea prang la dak chidon dia prang itu Carbiang long ke do ST atum phan tum chingwai rap nang ji than rap nang ji la bang so recommend and ponang ji po alam pi po sa vi dom der lo la sia lang litum pas minitum song ai hem dan ke la bang PMLA tum phan tum ai hem dan